สบายดีเพื่อนทุกคนเนาะ มื้อนี้กลับมาเฝ้าหมูกินหมากบกอีกเด้อ กำลังจะค่ำแล้วเนาะ หมูก็กิน ฮอกก็กินเด้อ ก็เห็นฮอกหลายตัวอยู่ ได้ตัวหนึ่งเนาะ สามตัวนะ มันเข้าสามตัว ฝูงนี้มีสามตัวนะ แต่ว่าตัวนี้ประมาณ 4 กรัม 4 กรัมปลาย 5 กรัมนั่นแหละ ประมาณ 4 กรัมปลาย Tua kiag ntawm nyob saum nqaj siab siab thiab ces tua raug ntawm daim nplooj saum toj no ces tshab rau sab hauv lawm. ບໍ່ໄດ້ທັງສາມເນາະ ໄດ້ແຕ່ຕົວດຽວກໍພໍແລ້ວ. ດຽວນີ້ກຳລັງ 8 ໂມງ 8 ໂມງຊື່ໆ ຍັງບໍ່ຮອດທ່ຽງຄືນເດີ້. Tua pem no los na, nrhiav kiag los kab no na. Coob kawg na, nrhiav tas na cov phooj ywg na. Xya yim tus nkaus na, tab sis tus no thiaj no, ntshe yog ntuj muab tus no rau yus xwb na. Coj los rhuav tas no na, deb deb thiab ces kwv tsis tau ces kuv tas kuv muab pav taw ces pav tes pav taw ev ces ev tsis tau na. Thiaj rov qab los hais ob tug kwv thiab ces peb sawv daws mus ev los. Tam sim no muab cov nqaij luas thiab las ntsev tag li no na, tab tom yuav coj mus tso pem tsuas ntxaij ntag. Ntuj los nag tshaj plaws, ntuj los los nag, tuaj thaum ntuj los los nag thiab xwb tab sis ib hmos no nag yeej tsis tu thiab na. Tsam no ntub tag los yuav tau ua hauj lwm li. Peb qhov chaw pw nyob pem no na, txoj kev no nkos tas zog thiab. Pem qhov nkawd kawm teeb pem no, tab tom ua tsuas ntxaij no na, muab cov qub rhuav pov tseg lawm. Cov qub rhuav pov tseg ces ua dua cov tshiab rau na. Lub no loos mam kawg na, lub no lub tsuas ntxaij no. Nyuam qhuav 15 hnub dhau los no xwb na, peb twb tau peb tug nkaus na. Lub no thiab, tab sis ntuj los los nag tej zaum xu no tau tus me me thiab ces tej zaum yuav tsis rauv lub no lawm. Qha rau lub loj tom no xwb, lub tom no thiaj muaj tsev thiab. Peb cov chaw pw na, ob lub u, tshuav ib tug na, ib tug tsis tau los na, tseem pais zov npua teb thiab na, nws twb tsis paub tias peb tau npua teb thiab na. Nyiam pais nyiam puag thaum noj tshais tas li na.